Adu katno ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet yaka. Aya ketika khawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena kekhlam. Hadin kacing tresitom berkacing stat trekam jong katanat pulet West Khasi Hills but crime scene unit na Shillong layo ban kamno yo wayu brio bala subajur bala don kti men penyap dusman ye mei age precis im bala nyop khandai snam karta na kasnong nongstoin badi samla mai lenti lengdo mar Shillong arpsan snam karta kiba na kasnong ti sao West Khasi Hills kabalaja ha kachitang mit jong ka arfly tarik unailar ha kaying sa kajongki kabadan hapo kasnong nongstoin Kipulit kilapadan kam yala kajong kaboit kabor ban budin halor katay kakam bat manta kasngi layo ban kem no yu way ubriw ya kaba kipulit kempat kwa ban yathu ika kerteng kajong u namar kaching toket kadang yach khaman katkum kaching yathu superintendent of police ka West Khasi Hills uba HG Lingdo ulaitu uba yute runar layo ban kem manta kasngi ka arpsan tarik unailar bat manta kipulit kidang pelong kaching toket babania halor katay kaching ja investigation menilai tentang good menin nilai trace tom di ayo bat nilai kami prime accused hari ini case di ni kemen ba investigation dong nanti kan ya sekemat orang akan lagi pas esok ba ya pemerintah ni kalau nong ba nilai kami beriu ni subajul budi ini boleh ini kam nangkap deh investigation dong nanti ya nasa penting di kisah kan lah yang lawan yo susu boleh